Mary Kay tiene una limpiadora para ti. Limpiadora facial Botanical Effects de 13 a 24 años, especiales para pieles jóvenes o sensibles. Limpiadora Time Wise de 20 a 49 años y hay para piel normal a seca o combinada a grasa. Espuma reparadora para pieles maduras con ácido hialurónico y células madres. Y limpiadora en gel MK Men, especial para la piel del rostro de los hombres. Así que, ¿cuál es tu limpiadora favorita?